Коронавируспа чирлисене сипленӗ хыҫҫӑн юлакан шприцсене, вӗсем усӑ куракан япаласене ӑҫта хураҫҫӗ? Чир сарӑлас хӑрушлӑх ҫук-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Паян медицина каяшӗсене тӗрӗс утилизацилеменни экологишӗн ҫеҫ мар, мӗнпур ҫыншӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫавӑнпа та пандеми вӑхӑтӗнче эмел ямалли шприцсемпе йӗпсене, юнлӑ контейнерсемпе ытти хатӗрсене тӗрӗс тирпейлемелле. Ҫакна тӗпе хурса больницӑсенче усӑ курнӑ хатӗрсене чӑн малтанах пӗр вырӑна пуҫтарса дезинфекцилеҫҫӗ, унтан хутаҫсене тултарса маркировка тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ машинӑсем вара вӗсене пуҫтарса пӗр вырӑна турттараҫҫӗ. Шупашкарти экологи наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ шӑпах ҫак ӗҫсене пурнӑҫлать те. Жители нашей республики. Республикӑра пурӑнакансем ку енӗпе лӑпкӑ пулма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр ҫине илнӗ тивӗҫе хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса пурнӑҫлатпӑр. Пандеми вӑхӑтӗнче ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӗтӗмӗшле илсен сыватмӑшсенче усӑ курнӑ япаласем ҫеҫ мар, калӑпӑр, парикмахерскисем те хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Каснӑ ҫӳҫсене тӗрӗс утилизацилемесен, вӑхӑтра дезинфекци тумасан вирус сарӑлма пултарать. Кунта вырнаҫнӑ кӑмакасенче контейнерсенчи хутаҫсене пӗтӗмпех сиенсӗрлетеҫҫӗ. Ҫуннӑ хыҫҫӑн тухакан тӗтӗме темиҫе фильтр витӗр кӑларнӑран сывлӑшпа пӗрле ҫут ҫанталӑк та вараланмасть. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Игорь Зверев.